Бур ӵукнаен, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Туннэ нуналысен ини куазь воштӥськоз, шуо синоптикъёс. Дорамы вуоз доро куазь, нош уин лымыялоз. Нуназе шуныт возиськоз на, омыр 15 градусозь шуналоз, нош четверге ини термометръёс 7 градус возьматозы, уйзэ 2-7 градус кезьыт. Утиськоно лемтэйёслэсь. Роспотребнадзорлэн элькун управлениысьтыз ӧнерчиос кышкатӥсь прогнозъёс лэсьто. Лемтэйёс трос луозы, бадӟым люкетэз энцефалит но боррелиоз висёнэн. Эмчиос верало, куртчиськем лемтэйез одно ик палэнтоно, лабораторий дорозь сое улэпын вуттыны тыршоно. Висён медаз паласькы шуыса, соку ик юыны кутсконо эмъюм. Эмчиос кык пӧртэм препарат ӵекто: иммуноглобулин но йодантипирин. Бӧрысь 30 нуналзэ тазалыкез сак эскерыса возёно на, нош шугмемдэс шӧдӥды ке, одно ик вазиськоно эмъюртэ. Ватсаса миллиард манетлэсь ятыр уксё лыктоз элькунысь сюресъёсъя фондэ. Элькун бюджетэз сыӵе воштонъёс юнматэмын Кун Кенешлэн 12-тӥ сессияз. Та но сессиын эскерем куд-ог мукет ужпумъёс сярысь Светлана Пикулева. Берло аръёс ӵоже нырысьсэ кивалтэт элькун бюджетлэсь табыш поттон люкетсэ кулэстыны ӵектӥз. Прибыль лывытъя чаклам лыдпусэз 750, нимаз адямиослэн табышсылы 400 миллион манетлы ичигес кельтыны. Сыӵе чакланъёс сётэ выт бичанъя служба, валэктӥз коньдон ужпумъёсъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь. Депутатъёс таин соглаш кариськыны ӧз дыртэ. Соос пурысь уждунэз шараянъя ужез кужмоятыны ӵектӥзы. Озьы бюджетысь чакланъёсты ар ӵоже быдэстыны. Сюресъёсъя элькун фондэз нош йылэтыны кенешемын. Туннэ поправкаос поттэмын 1 миллиард но 146 миллион дополнительно висъяны дорожный фондэ, и уже луоз 4 миллиард но 500 миллион. Конечно, со ещё ӧжытгес, но уже сюресъёс чебересгес луозы и городын но, каръёсын но, и деревняосын но. Сюресъёслы уксёез йылэтон уждун тырон но мерлыко программаосты быдэсъян вылын но уз шӧдӥськы, шуэ Владимир Невоструев. Ватсаса коньдон лыктоз мувӧйлы акцизъёс чотын. Уксё ёросъёс но каръёс куспын люкиськоз. Воштонъёс пыртэмын тылпулэсь утиськон но спасательной служба сярысь элькун катъёсы. Соосъя та элькун ёзъёсын ужасьёс кышкытлыкъёслэсь утиськонъя федерал ёзъёсын тыршисьёсын ог радэ пуктӥсько. Пенсие пото федеральной пожарнойёс 50 арескысен, а спасательёс 40 арескысен пенсие пото. Асьме соку тымыр катмы ӧй вал на, а спасательёсмы асьме элькунын уже ужало ни 90 аресен, пожарнойёс ужало, тани ми кутским соосын ужаны 2000-тӥ арысен, и соослэн луоз скоро пенсие потонзы, и некыӵе катмы но, социальный пакет но ӧвӧл соослы. Воштонъёслы луыса, шаерысьтымы 100-лэсь ятыр спасательёс но сюрслэсь трос тылпулэсь утисьёс 2016-тӥ арысен ини пенсие басьтыны быгатозы. 12-тӥ сессия ужзэ азьланьтоз 20-тӥ куартолэзе. Соку элькунлэсь тӧрозэ быръён сярысь катэ воштонъёс юнматэмын луыны кулэ. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Куартолэзьысен коньывуон толэзёзь пенсионеръёс сад-бакчаосазы мынӥсь автобусъёсын билет понна ӝыны дун тырыса ветлыны быгатозы. Со сярысь пуктэт кутэмын элькун кивалтэтын. Льгота сётыны бюджетысь 25 миллион манет висъяны чакламын. Сад-бакчаос дорозь 64 маршрут усьтэмын луоз, ортчем арын сярысь со ньыльлы тросгес. Туннэ Кун Думаын тол дырез берыктон юанэз эскерозы. Чакланъёсъя, тросэз депутатъёс та воштон понна. Тодады вайытом, дырез вошъямысь дугдӥмы 2011-тӥ арын. Озьы Россиысь куд-ог улосъёсын тупатэм дыр астрономи дырлэсь зол висъяськыны кутскиз. Со сяна, ӵектэмын эскерыны час поясъёсъя юанэз но. Кыӵе поясэ пыроз соиз яке таиз улос? Та юанлы валэктон, пуктэт кутоно луоз яке кун кивалтэт, яке асьсэос улосъёс. Кат ӵектос кутэмын луиз ке но, Удмуртиын дыр уз воштӥськы. Асьмеос но эшшо 50 котыр улосъёс Москва дырен уломы. Оглом кун люкемын луоз 10 час зонаослы. Кылсярысь, бускельёсмылэсь, Пермь улосмылэсь, Башкирилэсь дырмы висъяськоз 1 часлы. Туннэ Кузебай Герд нимо гимназиын анай кылэз дышетон сярысь кенешозы. Элькунысь тодон-валан сётон удысын ужасьёслэсь быгатонлыкъёссэс будэтонъя институт «Обучение родному языку в полиязычном пространстве» нимам конференция радъя. Ужрад кык нунал кыстӥськоз. Чакламын пӧртэм секциосын люкиськыса ужан, мастер-классъёсы пыриськон. Кыкетӥ нуналаз Италиысь но Венгриысь тодосчиосын видеоконференция радъямын луоз. Татын ик мылкыд карисьёс тодматскыны быгатозы выль методической литератураен. Артистъёсты будэтӥсь кружок, «Марӟан» калык ансамбль, тунсыко но аспӧртэмлыко «Святой источник» нимо туристической маршрут. Можга ёросысь Бадӟым Сибы культура юртын ужасьёс котькыӵе уж борды вуттӥсько. Та нуналъёсы соос эшшо одӥг бадӟым ужрадэз дасяло. Бадӟым Сибы гуртысь клублы туэ 25 ар тырме. Азьланьтоз Надежда Николаева. Тани та интыын милям вуж клубмы вал. Одноэтажной деревянный клуб на 200 мест, одӥг кабинетэз вал директорский, фойе, вот и всё на этом. И ваньмыз отын ортче вал мероприятиос. Александра Михайлова пальпотыса шуныт кылъёсын пулэсь пичи клубзы сярысь вера. Чапак со юртэ нылкышно нырысьсэ ужаны лыктӥз. Али ке но тодаз вае, кызьы быдэс гуртэн со клубын шулдыръяськизы, юмшанъёс ортчытъязы. 1987-тӥ арын «Красный путь» колхозлэн правлениез выль клуб пуктон сярысь кенешизы. Выль культура юртэз кык ар куспын лэсьтӥзы. Со быдча подарок лэсьтӥз колхоз, шуом соку. Со быдча клуб пуктӥзы, вал кытчы лыктыны калыклы, настроениез ӟучкиз адямилэн, репетициосы потыны, выступатьтыны. Вот со дырысь со клуб милям. Бадӟым Сибы гуртлэн жингырес куараез — «Марӟан» ансамбль. Юбилейлы нылкышноос выль кырӟанъёс дасяло, одӥг репетициосты но уг келляло. Калыкен адӟиськон понна эшъёсы доры ветлӥсько вал. Ну, ми ваньмы ӵош почти потӥмы татчы ужаны. Ой, ужаны кадь ветлӥськом. Татчы мынӥськод ке, кырӟаськом, ведь мылысь-кыдысь ещё, тем более сыӵе вуж кырӟанъёсты кырӟало, дак мыным со кельше. Ансамбле мылмы потса лыктӥськом, мон одӥг нунал ке татчы клубе ке уг тубаськы, мон висьыны кутскисько. Дозэз проверять карыны ветлӥсько. Татчы ке ӧм пота, пересьмом совсем ми. Нош таиз ини егит маскарчиос, артистъёсты дасянъя кружоке ветлӥсьёс. Туэ та пиос маскарчиослэн Ижкарын ортчем фестивальысьтызы вылӥ интыосын берытскизы. Пиналъёсын татын туж зол ужало. 10 пала пӧртэм ӧръёсъя кружокъёс ортчо. Котькудӥз кельшымонзэ бырйыны быгатэ. Мон малпамъя, клуб со гуртлэн шор сюлмыз. Отчы пичиысен кутскыса, егитъёс, пересьёс, ваньзы кыстӥсько. 25 ар ӵоже трос уж лэсьтэмын ини. Озьы ке но, Бадӟым Сибы культура юртысь ӧнерчиослэн азьпалаз но трос малпанъёссы на. Али соос «Святой источник» туристической маршрутсэс вӧлятон бордын тыршо. Надежда Николаева, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выль тулкымъёс Удмуртиысь литератураын. Сыӵе нимын туннэ Ижкарысь йӧскалык лыдӟиськонниын пумиськон ортчоз. Таиз вие удмурт шаер клуб люка Удмуртиысь егит гожъясьёсты. Тросэз соос пӧртэм литература конкурсъёслэн лауреатъёссы: Глеб Павлуид, Лариса Орехова, Степан Ламаев, Марат Багаутдинов, Алексей Арзамазов, Анна Бубнова, Людмила Чернова но Наталья Михайлова. Матэкто праздник нуналъёс, туэ шутэтскиськом сизьым нунал. Нырысь ик со куартолэзьлэн нырысетӥ нуналысеныз ньылетӥ нуналэзяз. Нош Вормон нуналлы сӥзем праздник нуналъёс кыстӥськозы куинь нунал, 9-тӥ куартолэзьысен 11-тӥ куартолэзёзь. Ӵукна понна ваньмыз. Выльысь пумиськом ӝытазе. Иворъёс эфире потозы 18 час но 30 минутэ но 20 час но 10 минутэ. Пумиськытозь.